Ito ni mo na idol. Dol, simbol tag kuan dol. Talong dol kay naikuntis dol ba? Kuntis purok idol. Ang makadawg ani idol. Naay premium mga idol, 30 mil mga idol. Muna akong tarungon ni dol. Muna pagtirada dol. Muna sa tusukon dol. Dol. Nawa dol. Dol ang horoscope dol oh. Tagan ba yung nagdahon saging dol? Tagan mo nagdahon. Dili na dol. Ano man? Tingani ni sa dol. Yung tiradan mo dol no? Muna siya kuan dol. Barbecue. Barbecue yung talong or eggplant. Kini dol. Kasi luto ni mo dol. Ugma dol. Una ko ugma dol. Itsuno na ako ni ugma dol. Ugma pa din dito nun dol. Di katakaon na ni dol. Ugma pa man di ay. Kay mangahoy pa ko dol. Tinahalan na ni mga usa ka sadam nga kuan dol. Kahoy dol. Sugnod. Sugnod kay para maluto dol. Alang-alangon nimo ni dol. Kuan ni dol, mahilaw dol. Muwag yung daghanog kahoy dol. Mahoy pa ko ito labo da dol. Ayos na dol. Ayos na yung video dol. Kini yung idol na mga pandol. Matik.